Mae Prifysgol Caerdydd yn un o sefydliadau blaenllawr byd o ran ymchwil, catalys, heterogenaidd. Mae catalydd yn sylwedd a all gyflymu unrhyw adwaith cemigol. Mae Sankar yn datblygu catalyddion sy'n helpu sicrhau dyfodol gwyrdd a chanaliadwy, mynediad i ddŵr glân ac ynni adnewyddiadwy. Yn ei farn ef, mae'n amlwg y dylai'r ymchwil i'r heriau hyn fod yn rhyngwladol ei natur. Mae Sankar yn cydweithio â llawer o wledydd gwahanol ac mae Prifysgol Caerdydd yn cefnogi hyn. Mae'r Brifysgol yn lle cyfeillgar ac agored i weithio ym marn Sankar, ac mae ei gydweithwyr, yn arbennig ei uwch gydweithwyr, bob amser yn barod i'w helpu gyda'i ddatblygiad gyrfaol. Nid yw'n teimlo fel bod yna hierarchaeth. Maen nhw eisiau helpu'r staff i lwyddo. Byddai Sankar yn argymell y Brifysgol fel lle gwych i weithio, a Chaerdydd fel lle gwych i fyw. Mae rhannau mwyaf cyffrous y Deyrnas Unedig o fewn 20 munud i Gaerdydd. Mae yna draethau prydferth ac mae'n lle hyfryd i fyw.